Okay, kombela mwana mnokwala nifulela sound please. Loko mina ku sabotage ta suka ifamba. Mwana kwala ni kombela mpula sound. Mwana kwala ni pfula ti voice ta mina titi. Why don't voice ta kota kwala ka kuna mchani happy. Mina endele shesho. Mina endele biloyi. Present mangani wa kuna vona. Hayi mana ku itela biloyi basakona. Vanyankanje vatswari va handle vamalokotswani vangalungi Quintet